Ini kuning hari ya? Yang hijau, ya anu hijau ya. Ya anu loreng, apa nak benda minyak, Bos? Nyaman mungkin. Ini guys, Mas Helmi. Hai. Ini lagi moket. Siapa deh? Surya Loka hadir ya. Palèng na'-kana' nyongngo' è kandhâng. Tidak buka boleh, Bang. Apa itu? Kalian nggak rumah tidak tahu. Firman Leto, ya, mantap. Soro poket pemapan ke Bang Dul. Siapa? Pi sapa, Kak? Oh, Murtaji. Ya, doakan semoga besok podium. Amin. Narendra Matre, hai juga. Oh, ini Mas Helmi Sanjaya. Kok lebih maju perutnya, Mas? Biasa ini, tobuk jamonya ini. Tobuk jamonya. Tera kalè les tèmor, Mas. Dinna'. Enjâ' polana jin nyampo' kènè'. Dinna' jâ bâlâna. Pasang jâ' tao sana. Iya, Pak. Ngodâ jâ. Bâri' cengka'. Neng yang Anu, Pak. Kalau oleh pertanyaan nikah, kan laku kalau selain balik laku kan lain, ya. Iya. Tapi biar kan kita noleh, kita pun nyapa, pun kita pun kan. Pun ke pondok, kan, ke pondok nih, kan. Pondok ini ngasih, dia kasih, undi kantong. Loros di kantong, Pak. Tak loros. Tabu, Mas. Apa keluar? Kata yang langsung sebelah kantor, kan? Muter kita yang ini. Apa toju'? Ya, mon sambi kadhâng, bâdâ komenan baca. Aduh. Aduh. Faruk na gitu ya. Pate, Faruk. Bener, Mak. Abet, iya, iya. Bro. Kena. Iya. Asa. Yo, wedding sih, wesa. Aduh, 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 aduh. Terpuruk. Aduh, Jahel ini. Tapi, Bos, Jahel, bagus, Bos, Jahel, Bos. Live streaming udah. Iya. Main game, bro. Mari kowe keroyok. Kanjeng ngelek, Dot, kena, Dot. Kanjeng ngelek, Dot. Bunda. Emma. Hah? Masa ta' komen? Terro komen apa? Streaming. Iya. Dependen ya. Independenan. Komen, komen. Joki Dika, turu, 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 turu. Ini turu, ini joki ini. Ayo, tuh ya. Iya. Kowe apa nih? Detektor ya, Rama detektor. Lengkap ini, nah. Iya. Dan di bahannya. Kowe tongar sè laku. Caca. Ini pembuatan tongar. Siapa yang besok? Pasar. Jawab, jawab aja. Amit. Lebbi caca, Bu. Halo, Bro, engko' rè sè neggu' la, ko' Helmi Sanjaya, dâ' iyâ. Abah, Bah. Bah. Oleh, Bah. Ini big bossnya Tero Serdadu ini. Jangan malu-malu, Pak. Bibir, leher. Nèmpa' polisi lagu okoran. Apa ngokor sih, Dek? Lagu setuju. Polare sarèyaghi. Apa? Ngendhek. Segini. Ini gitu. Pepanggu, Mas. Ya. Tampil share apa, loh? Ini Indomie Asar ini. Ini Mas Helmi, guys, yang megang HP-nya. Antrak. Nggak lagi anu. Iya. Udah terbang, kopi. Kopi. Lem. Telepon kopi dua. Anu. Jin tak jin, Mas. Ah, laon, Pak. Laon kalèbun iki. Kilo songo ya. Ah, no, Sat Maradona di baris sengketa. Dimas, Dimas. Sulaiman rezeki. Hah? Oh, Ki Buru. Iya, Sulaiman, Kalajengking hadir kok. Berapa pasang lagu, lagu, Kak? Iya, corona, kenapa kita itu wadon kan? Ya, Novena, dua pasang. Tak mulai, King. Arapa? Ta' arapa ta' karoko. Akhir Juli. Somet rokok. P. Hah? P. P. Nyaman. Dalang jenguk. Roh deh, iya deh. Nyaman dapat diserang nyengok orèng ora. Entar kandhâng, oi. Mellè ta' long-polong. Lagi mabar, guys. Teman-teman lagi mabar. Mabar Free Fire. Mabar Free Fire. Ini sapinya yang besok. Aduh. Bul kabbhi. Ini Surya Loka, Mama Muda. Dimas molè, Dim. Sapa, Dim? Bân gue tak main dokter dulu ya, dokter, oh. Dokter, tak ngepus. Tahu nang ngepus dokter, dokter. Popo Raka. Siap lah ya, siap. Soro jhâ' korang ngakan sih, Bang. Malè locer panyandhâghâ, Firman Letoy. Soro jhâ' tèdung jokèna lagghu' lè sehat. Abah, Arab Saudi hadir. Kembali ke Kak Dul, Popo Raka. Bengal. Kirain apa deh? Ada tim mana, Mas? Ada di Surya Loka, Fatim Lower. Aduh, ambil aja jadi. I feel good, sip. Mantap, Mas. Firman Letoy, terima kasih yang bergabung. Ini lagi mabar ini, ngitanggi. Para kru. Tim Surya Loka ini. Goncengan deh, goncengan. Amin, amin. Soro ngajhi. Ya, dia. Abân dhibi', nyongngo' bân dhibi'. Hah? Kudu caca gini, kok ya gini. Bisa. Nanti ulang dia dulu. Ulang dia dulu. Cuma tak bisa. Apana ta' bisa? Kayak nyambung ya. Yo. Yo. Ambulan. Kadang, oi, mulai ta' long-bolong. Uwe lah. Apa kendhet anu, Panas. Apa? Maju menor kemarin. Kemarin cok, cok. Deki kok. Siapa ya? Ya, Mas Firman dia. Ini Firman Letoy. Vikol. Langsung bikol ini. Bâdâ dimma, ko? Oh, mana, Bân? Macet belum mulai, Lè'. Muwana dimma, Bân? Muwana? Muwana dimma, Bân? Hah? Ada tambahan, Mas Popo Raka, kodi lima pasang. Sapaan, Mas? Ma' lèma', Mas. Ta' molèya, Bân. Ta' entar ka kerrap. Nogu'na è Malang. Cè' la ollè molè, Bân, ma' ta' molè, Mas. Sè ajanan. Iya, anyar. Iya. Iya. Kera' rèya, lè kera' tang di' lè kera' ya. Lè bendera. Andi' ki, Pak. Ya, Rama ya, roko' molo tolong ya. Ya, Rama ya. Firman Letoy suka kaget. Wah, mo, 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 sekeden. Oh, ini, guys, Mas Firman Letoy ini. Masuk live juga. Langsung bikol ini. Rambutnya kayak Judika. Rambutnya kayak apa, ro, nyaman? Jamet, jamet. Mi' jidu, apa? Ijo. Resi, Nobait, Surya Loka hadir. Besok bukan kerrap, tapi latihan bersama Mas Mail Serdadu di lapangan Nyobune, Galis. Tor bâjâr ya. Bari. Hah? Rokokan. Rokokan. Satos. Pas lesso, Mas, Minggu bâri' hadir tren bersama è Probolinggo. Oh, entar ka Probolinggo, ta' molè ka Makassar. Ta' kerrong ju'-toju' neng langghâr. Popo Raka. Resi Nobait, Binta Sakti hadir. Dimma Binta Sakti, jâ? Positif la kar, ya, positif santuy la kar. Aya. Hunting padang sabâ, repot. Khairul Anam, berapa harganya? Harganya apa, Cak? Cè' ta' jual-jual, Cak. Ngerebre lagu. Laèn ta' lagu, bélong bân ya. Parse. Kan nèka Sampang lagu è Ketapang, sepeda motor dua. Ketapang kada. Ketapang polè, Be. Ulang tahunna Bayu Barito, ya. Neng Persi bilâ? Abhâreng. Bisa konè' kan. Ngoca' bân rumah doni. Diputar bingung. Santuy Gaming hadir. Di mana Naga Mas besok? Berapa pasang besok? Dek Tony. Santuy Gaming anu deh. Sapa, Bro? HP screen, Pe. Screen status. Nyok sing ngelak, ya. Pe. Pe status. Ma screen. Alah. Are. Are. Aku bhâi 100. Sobek cewek bhâi, cok padâ lakè'an. Andalan, andalan. Partner ya. Partner, partner warehouse. Bini, bini, Mas. Ada sih kemarin ke lapangan. Ini. Iya, belum. Marèna. Gila dong. Iya. Anu, ya. Oh, ghi' buru mokat ka Deles, Mas. Ya, jogen tèdung, ya. Aku saarè, ya. Oh, Naga Mas du pasang, oke. Mau temu laku. Angka' sing nongko'. Iyâ, dhika tèdung. Suka kaget, Des. Ini ada Mas Helmi, Mas Rama. Ini Pak siapa? Pak Pa'i. Pak Pa'i. Oh, sajam, sajam tadâ' la. Enjâ' rè Mas anu, Kakan Sigit. Besok bukan draft, tapi latihan bersama Mas Mail Serdadu. Serdadu. Tahu nih. Ma' lembut deh, bukan. Kok live kèya, Bang? Enggak. Ta' ollè. Iyâ, nih. Ta' ollè. Osa upload arè Kemmès. Yan upload tangan, Bang. Video. Iyâ, video. Sobung, Wak, ta' ollè. Oke. Ta' ollè, Bang.